Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning March shata 22, Hkru ta shata si 4 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na nngai. Waimaw Lamyang mare mayan kaw KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni March shata 21 ya shana daw, hkying 3 grup yin aten gasat gala matsan byin ai lam ginram sha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Lamyang mare maga de na hpyen kasu hkawm ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gap gasat dat ai kaw na gasat gala byin ai re hpe chye lu ai. Waimaw ginra kata de March shata 17 ya shani kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hpyen mawdaw 10 jan hte hpyen kasu hkawm wa nna, hpyen n-gun tsap bang ai lam ni galaw wa ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte hpyen masa shachya hkat nga ding yang re hpe mung chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw, lai sai aten ni hta mung gasat gala matsan n nga ai rai tim, Waimaw ginra kata de sanat laknak kaba ni jahkring hkring hkrup mara gap bang ai lam ni nga ai re. Ya na zawn, mare kata hpyen shamu shamawt lam ni hte gasat gala matsan lam ni bai byin wa ai majaw, ginra masha ni hpyen bai htawt yen ra na hpe mung grai myit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Laksan Changmaw Hkung ginra kata na, Nu Sung Pau Lahta Tsang jawng kaw, du wa na hpaji ladaw a matu jawng magam gun hprai bang ya na hte, jawng lung laika sharin ya na hpe, myit maja nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw n chye lu ai re. Changmaw Hkung ginra hpe lai sai ten Myen hpyen gumshem dap up hkang ai ten, Nu Sung Pau mare kaw Myen asuya Lahta Tsang jawng hku nna hpaw sharin nga ai rai tim, dai ginra hpe KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat sing machyu la kau ai hpang, Myen asuya jawng magam gun ni mung yawng wa mat ma ai majaw, laika sharin ya na jawng shara shara num kadai n nga mat ai rai nna, 2024, 2025 hpaji ladaw hta, Nu Sung Pau Lahta Tsang jawng laika hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni jawng hkring ra mat ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. အဲ့လို ကျမတို့ ဒီ နိုစွန်ပေါ်ရွာမှာဆိုရင် အထက်တန်းကျောင်းရှိတယ်။ ဒီဒေသ အထက်တန်းပြတဲ့ ဆရာမတွေက အကုန်လုံးက အောက်ဘက်ကပဲလေနော်။ ဒီနေရာမှာ အဲ့ဒီပညာတတ်တွေ မရှိဘူး။ အဲ့ဆိုတော့ ဆရာမလည်း မရှာနိုင်ဘူး။ အဲဒါကြောင့်မို့ ဒီကျောင်းတော်ကြီးက ပိတ်နေရတယ်ပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့်မို့ အထက်တန်းလည်း ဖွင့်ချင်တယ်။ ကလေးတွေကိုလည်း ပညာတတ်စေချင်တယ်ပေါ့နော်။ Changmaw Hkung ginra gaw kani lusha masha ni mung grai law ai majaw, jawng lung laika hpaji sharin hkam la ra ai jawng ma ni kani namhpam hta pyaw let mat na hpe grai myit tsang nga ai sha n-ga, asak naw ram ai ma ni wam wam jam jam nga shalai nna, jinghku je mat na grai law ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai re. တစ်ဖက်မှာ ကြည့်လို့ရှိရင် လူငယ်တွေပေါ့နော်။ ပညာရေးဆိုရင်လည်း ဒီကလေးတွေက ပညာသင်မဲ့အချိန်က ရောက်နေတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကို ပညာမသင်နိုင်ဘူး။ ဘာမှမလုပ်ဘဲနဲ့ ဒီတိုင်းပဲနေနေ ဟိုသွားလိုက် ဒီသွားလိုက် ဟိုရိုက်လိုက် ဒီရိုက်လိုက်ဆိုရင် ကလေးတွေက အကုန်လုံး အိမ်ထောင်ကျကုန်တာလည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဘာမှမသိဘဲနဲ့ အိမ်ထောင်ကျကုန်တာလည်း ရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေလည်း မဖြစ်ချင်ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့ ပညာရေးလည်း အမြန်ဆုံးပေါ့နော်။ ကျောင်းလည်း အမြန်ဆုံး ဖွင့်စေချင်တယ်။ Nu Sung Pau Lahta Tsang jawng kaw, Changmaw Hkung ginra kata mare kahtawng shagu kaw na jawng ma ni laika hpaji sharin hkam la nga ai jawng re majaw, seng ang ai KIO asuya kaw na, 2025, 2026 hpaji ladaw hta jawng ma ni laika sharin hkam la lu na matu, jawng magam gun hprai bang ya na hpe ginra masha ni myit maja nga ma ai lam shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw, Laksan Danai ginwang jaw, Hukawng Ninghtawng, Up Hkang Gaiwang kata, Kyaw Htu Ya woi awn ai Pyithu Sit Hpung ni, Danai ginra kata hpyen shamu shamawt lam hte sawk jep ai lam laja lana galaw nga ai lam chye lu ai. Danai ginra Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw, ndai laman hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam, kani namhpam sawk jep ai ngu ai ga baw hte, sak ram ai ramma ni hpe hpyen magam gun ai hte, asak kaba sai ni hpe hpyen dap san seng lam galaw shangun ai lam ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai re. Kyaw Htu Ya Pyithu Sit Hpung ni gaw, Danai Muklum, E Htu Hka, Lawk, Zi Chan Wang kaw hpawng chyawm de nga ai rai nna, ya aten Nambyu hka mahkrai lai, Janai hka mahkrai kaba pawt, Tanai hka lawu hte na, Tanai hka li daru kaw mung shara jahkrat shagyit tawn nna, gumhpraw hta sha nga ai lam mung chye lu ai re. Tanai Kyaw Htu Ya Pyithu Sit Hpung ni gaw, lai wa sai December hta Minsi Tan Pyithu Sit kaw ningpawt ninghpang hpyen wunkat shangut la nna, masha n-gun 78 hte hpang ai re hte ya aten masha n-gun 100 jan nga sai lam chye lu ai re. Kyaw Htu Ya Pyithu Sit Hpung ni gaw, Tanai muklum kata KTV, lai wa lai sa, mawjaw ni hkan, hkali ni hkan, gumhpraw hta sha nga sai hte, Tanai muklum kata, Tanai Hotel shawng kaw shagyit galaw nna, dap shara jahkrat hkyen nga ai lam shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Eyawati le myit na Tungtaw mare na Hpungki jawng hta Myen hpyen gumshem dap hpung ni nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, dai Hpungki jawng wan hkru hten za mat ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Rakhai mung ginra Pungna Chun hte Pauktaw mare kaba hta Myen hpyen gumshem dap ni March lata 22 ya jahpawt daw hkying 3 ten hte hkying 9 ten hta pawng 500 nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn, mung mare masha ni nga ai shara hte dum nta jawng ni hta hkrup mara bawm jahkrat gasat ai lam ni a majaw, KNU ginra kata na jawng ma ni raba sun kata hta sampoi htai ai lam galaw nga ai re hpe mung chye lu ai re. Mandalay ginra Myingchan Myu Kansin mare hpe Myen hpyen gumshem dap hpung ni laknak kaba de sha n-ga, nbungli lang nna mung bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra mung mare masha langai asak si sum nna, dum nta nkau mung wan hkru hten za mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai re. Masat 9 dap ba Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni March lata 22 ya shani, hkying 1 PM aten kaw nna, Hpakan Kyaukphya Lungbra mare kaw gasat gala majan byin ai lam na chye lu ai re. Gasat gala majan byin wa ai lam gaw, Hpakan Lawng Hkang, Shit Yang Lepyin bawm yawm dap kaw nna yu wa ai hpyen n-gun 30 daram hpe KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn hkying 1 PM aten kaw nna, hkying 2 minit 30 PM aten daram du hkra, hkap shingla gasat dat ai rai nna, gasat gala majan byin ai lawng lam hkum tsup hpe mung matut sagawn nga ding yang rai nga ai re. March lata 21 ya shana maga, hkying 2 minit 30 PM aten hta mung, Hpakan Mashi Kahtawng, Beli mahkrai hku nna, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun 30 daram lawm nna, Mashi Kahtawng kaw nna Hpakan maga hpyen kasu hkawm wa ai lam nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap maga na gaw February shata hkan kaw nna hpyen masa kasu hkawm ai lam, shagit ni hkan sawk jep ai lam ni, laja lana galaw nga ai lam shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.